Mama, I love you. Hello, hello, hello. Oh, ano? Musta na? Musta na? Ano? Hindi pa sleep. Sleep ng baby ko. Para lalaki ka agad. Dalawin na yung phone. Hello. Hello, sweetheart. Hello. I love you. I love you, baby ko. I love you. I love you. Hello, hello. I love you. Padala naman kay Papa yan. Makita ka naman ng Papa. Uy, tawagan naman po. Sobra. Ano? Zoe. Zoe. Hello. Kumusta ka na? Hindi ka ba i-sleep talaga? Hindi ka pa i-sleep? I-sleep na! Paano lalaki ka na kahanap? Kaya mo. I-sleep ka na, baby. God bless. Ay, nalaglag po. Ay, nalaglag po, nalaglag. Ay, nalaglag. Ay, nalaglag po, nalaglag. Photogenic eh. Mag-sleep ka na. Kawag ka ng kawag dyan. Parang kang fish na nawala sa tubig. Hindi ka tumitigil kakalikot. Hello, hello. Meron akong baby. Pangalan Zoe. Pero lalarinig pa mo rin. Makalahoy pa mo rin. Hello. Hello, Zoe. Hello, Zoe, Zoe. Hello. Hello. Hello, Zoe. Hello, hello. I love you, baby. Hello. Matulog ka na, tulog na. Sleep na. Sleep ka na. Sleep na yung baby. Ay, talaga naman, tigil na. Ay, ka naman, Ano yun? Ano yun? Talaga naman. Ay, Diyos ko, bakit hindi tumitigil ka kapadyak? Inubos na si Shari. Oo. Ano? Anong ginagawa mo niyan? Tigil na, mag-sleep ka na. Tigil na, tigil na.